Jadi tahun 2020. Jadi, au mangihut nangkin tahun 2020 molo manurat hita i surat, unang be tong 02. 02 2020 kan, tanggal, molo tanggal hadua, molo tanggal surat, jadi sampai ma tanggal 2, tanggal 3. Tetap uang 20 na i. Jadi, asa na taruh do 2020, 212 deh. Nah, tu pelajaran nama deh. Ade. Parjolo ma jo ra, inang berpakpahan ate. Nah, ate. Sude, dan sude mana jangan lupa ya, berpakpahan. Nah. Ka inanami. Siap. Inang boru Pakpahan. Baru hamu, siap sedia hamu. Nomor 3 deh. Ate inanami. Mauliate ma, apala di bagasan sadari on, adong tutu hami, ala diramoti do hita saluhutna, ima, apala di bagasan sadari on, manjalo ate inang. Mauliate ma, songon na las do rohamuna amang dohot inang, manyambut haroro nami. Mauliate ma, sai diramoti Tuhan ma hita di taon 2020 on. Sai aha ma rencananta, sai dipasaut Tuhan ma, dilehon di hita hahipason, dilehon di hita ganjang ni umur, asa boi muse tauduti ari santa on tu angka ari-ari na naeng ro. Songon au boru, perkenalan ma jo ate. Boru Pakpahan, jala ni Siahaan. Jala i do anakmu nomor 14. Ompu Pijor. Jadi, sian Siborongborong. Dakdanak hami tolu amang inang, dua baoa, sada borua. Jadi, tinggal di Cipamokolan. Cipamokolan. Jadi, ima jolo tanda kenal. Jadi, alai hami masuk mulai nuaeng ma jolo, ala sudah tu tadi nang dukun dia pinang si, kokon si Kevin ma. Maju hami nang andigan sai leleng nai baru dipamamungka. Alai boi do masuk hamu nang pola buhai. Jadi, amang penasehat do, ditelepon anakmu, baru ma hamu na di Caringin do hari Minggu, inna hamu parboni harapan. Kami jadi, i do haroro nami, jelas do roha nami, dohot tu punguanta on apala di bagasan sadari on. Jadi, tangiangkon hamu ma hami, asa boi hami rajin. Sehat-sehat sude hita manjalani arisan on. Dilehon angka ganjang ni umur, dilehon di hita sude hahipason. Nang songon i angka dakdanak tutu, dilehon angka dakdanak na pistar, angka dakdanak takut akan Tuhan, jadi dakdanak harapan nusa dan bangsa. Jadi, nangkaning inang mauliate ma, haruton hami, haloja inang patupahon i, tabai Tuhan ma inang hahipason, dilehon ganjang ni umur, angkup na marroha ate inang, manang tu dia pe sinamot ni arisan i pake inang, na malo inang mamangkehon i, nga diboto inang manang tu dia, sai manang ni Tuhan ma inang mamangke ate amang dohot inang. Songon i ma sian au, bahat hata tambahan, mauliate. ma dena. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala asi ni rohana, boi hita marpungu di bagas ni anak niba dison di bagasan hahipason. Jadi, ala dipangiring-iring ni Tuhan do di hita sian taon 2019, boi hita sahat tu taon 2020 on di bagasan hahipason, gabe boi hita marpungu di ari Sabta Raja Sitolmo apala di sadari on. Jadi ala suasana taon baru, selamat taon baru ma di hita saluhutna. Selamat taon baru. Jadi di hamu ompung ni Paniel, nga sipanganon nangkin naung pinatupa hamu, na sagat hami manganhon, sai sian Tuhanta ma jalo hamu balos ni. Hepeng arisan naung dipasahat punguanta nangkin tu hamu, manang na tu dia pe dipake hamuna i, sai tongtong ma Tuhanta na mandongani hamu, sai tu las ni roha ma i saluhutna. Jadi, naeng mulak pe hami annon sian bagasmuna on, tongtong ma Tuhanta na mandongani hami, mulak tu bagasnami ganup marsada-sada, diiring-iring diramoti hami mandapothon keluarganami. Suang songon i ma nang hamu, sai tongtong ma diramoti Tuhanta hamu di bagas on, asa marhite i boi hita pajumpang muse di ari Sabta bulan na ro di bagasan hahipason jala di bagasan las ni roha. Mauliate. Boru Sianturi ma jo. Biar perkenalan. Bahasa Indonesia nggak apa-apa. Shalom semuanya. Shalom. Pertama, mengucapkan selamat Natal dan Tahun Baru buat semuanya. Saya berterima kasih karena kesempatannya, saya boru Sianturi sama boru Siahaan bisa bergabung, marga Siahaan bisa bergabung di arisan Siahaan Hinalang ini. Semoga ke depannya boleh kami diajar-ajari supaya bisa bersaur dan bisa berkumpul kembali di arisan Siahaan. Ya, nomornya nomor berapa? Tepuk tangan. Nomor berapa? Semangat. Siahaan nomor 15. Oh, Siahaan nomor 15. Jadi, yang Siahaannya yang mana? Ah, udah si Peri. Ya udah, jangan bikin tapi yang ngomong nanti terus-terusan jadi ngomong. Iya, betul. Asik. Alah, langsung orang malu. Jumolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Ala asi dohot holong ni rohana na mamasu-masu hita sian ari na salpu, sian taon na salpu. Boi hita marpungu di bagas ni taon baru on. Ala tarlumobi iba nga nini-nini, jotjot do iba sala mangkatai, sala di sude. Jadi molo adong angka kesalahan, au ma hudok saya di halak on ndang sala. Tolong dimaafkan. Asa boi hita di Tuhanta sahat tu angka ari na naeng ro. Sai dipasu-pasu Tuhan ma hita tutu di bagasan ari Sabta on. Dipadao ma angka sahit-sahit, angka parmaraan, dipasu-pasu ma hita tongtong di bagasan angka ari-ari na naeng ro. Tongtong ma hita mangido tu Tuhanta i, asa dilehon hita ma hahipason. Mauliate ma tutu, Amang. Tabo masakanmuna i. Sai dipasu-pasu Tuhan ma i gabe pamurnas tu daging, saudara. Jadi songon i ma nang uang bagasan na jinalo hita. Naung malo kakak disi, ndang huboto hami manang na di dia be naung boi atu. Sai dipasupasu Tuhan ma i pangkean hami manang na tu dia. Jadi mauliate ma dipasahat rohanami tu Tuhanta i, asa tongtong hita diiringiring boi hita di bagasan hahipason marpungu di bagas ni amang di bulan na ro. Nang di na mulak pe hami annon, sai dipasupasu Tuhan ma hami sude di pardalanan, boi sahat tu ingananna be di bagasan hahipason, nang halak amang dohot angka pahompunta, angka anakkonta, sai dipasupasu Tuhan ma hita di bagasan asi ni rohana. Mauliate. Jadi, udah. Tong, berarti hamu jo. Ompu si Kristin, boi juga. Sama tu Ompu Ruben, boi juga kami. Nah, boi juga lo, masih kamu. Maksudnya main dalam ini. Hundul ma, hundul ma, hundul ma, Kak. Jadi, maksudna tas mobil. Nah, aku maksudna. Ai, masa pola tu dua. Maksudna, sehat ma juga. Ido lah maksudna, tas mobil. Ido maksudna. Apa? Mauliate tu Tuhanta. Alani pangiring-iringna di hita di taon 2022. Disalpuhon do di hita taon 2019, menginjak taon 2022. Sai Tuhanta ma tutu mandongani hita saluhutna. Amang dohot inang, ison tarlobi. Jolo mangido maaf ahu tu hamuna, ndang boi ahu martobar dohot marnatal. Aju hamu ma ahu, holan salahku. Memang naeng tanggal 1 i di Jakarta do hami marpungu. Alai pahompumuna kebanjiran do di Kalimalang. Jadi angka pahompu i pe huboan do tuson. Sai tangiangkon hamu ma tutu angka pahompumuna i sehat sude. Sogot sikola ma, sogot ma nang roha lagi, sogot annon mulak tu Jakarta. Jadi tu amang, tarlobi tu amang dohot inang ison. Sai panjang umur ma hamuna amang dohot inang. Asa boi mamboan hami manang na tu dia, hamuna na manghuni keluarga nami. Manang tu dia pe hami, ingkon mangihut do hamuna na sai dilehon Tuhan ma tutu di hamuna hahipason panjang ni umur. Jadi unang lupa hamu mamboan hami, tarlobi ompung inang, ompung si Kristin hami na dua na mamboan hamuna. Jadi selamat tahun baru Natal ma di hamuna sudena. Tarlobi angka helangku ison angka boru nami, selamat tahun baru Natal ma di hamuna sude angka hela nami dohot boru nami. Tangiangkon hamu hami asa sehat panjang umur, asa boi hita mangihuthon punguan taon. Taringot arisan ni inang dohot jalo ho i, sai Tuhanta ma tutu mamasumasu imana tu dia pe baenonmu i. Nunga malo ho disi. Taringot sipanganon nangkiningan tu tabo sude. Ndang boi hami mandongani ho manghagoan. Jadi mauliate ma di hamuna sudena. Ima. Ima sambut salam.